This money comes in 100% on autopilot. Moolu be, n be daha la moolu bulu. Saje de. Ale fon Saje. Ale fon Saje. Na Dabo Sankabalu. Ale fon Saje. Mbe Useni Dabo julalema. Ale fon Saje. Julo ka manna maje. Ale fon Saje. Ni aja manna maje. Ale fon Saje. Sulu wo simbele da. Ale fon Saje. Useni Masata. Ale fon Saje. Ala le ye a mansayandi. Ale fon Saje. N Baro Dabo Dimma. Ale fon Saje. N Baro Dabo Dimma. Ale fon Saje. Numukunda Dabo Dimma. Ale fon Saje. Ala le b'a te jola. Ale fon Saje. Manso le b'a te jola. Ale fon Saje. A ye Gambia bondi bata kono. Ale fon Saje. Maje moolu be le sewota. Ale fon Saje. Ala be ɲiŋ kela ye. Ale fon Saje. Manso be ɲiŋ kela ye. Ale fon Saje. Useni bota ɲaani Dobo. Ale fon Saje. Dobo ka ye Useni. Ale fon Saje. A naata Kumbo tuma meŋ. Ale fon Saje. Londo naata kulli. Ale fon Saje. Wo ka ye Loya Dabo. Ale fon Saje. A ye dookuwo ke Gambia ye. Ale fon Saje. Gambia ka ye Mandela. Ale fon Saje. Mayinduru Kema. Ale fon Saje. Ala fo Sali Dabo Kema. Ale fon Saje. Ala le b'a te jola. Ale fon Saje. Njila Sise Dimma. Ale fon Saje. Kanja Mane Dimma. Ale fon Saje. Sali Suware Dimma lem. Ale fon Saje. Jari Jalo Dimma. Ale fon Saje. Jari Fulo Dimma. Ale fon Saje. Tida Sise Dimma lem. Ale fon Saje. Muna niŋ nte taata Mayili Tu. Ale fon Saje. Muna nte niŋ Kumbo le mu de. Ale fon Saje. Jukuna Safo le Mama Jali. Ale fon Saje. Muna niŋ nte bota Mayili Tu. Ale fon Saje. Ite be denkili juma le lala? Ale fon Saje. Niŋ Useni faata daameŋ. Ale fon Saje. Nte Jukuna ɲanta faa la jee le. Ale fon Saje. Mandela dookuwo ke. Gambia bee be jeli la. Ale fon Saje. Gambia bee be seworiŋ. Ale fon Saje. Luŋ meŋ na Mandela mina la. Wo luŋ nte be pipeline. Ale fon Saje. Biriŋ Dabo Sanka juloo jita. Ale fon Saje. A ko nte ŋa n taa tu le. Ale fon Saje. Wo luŋ moolu bee le kamfaata. Ale fon Saje. Bari wolu ye mamariŋo loŋ. Ale fon Saje. Wolu be mamariŋo loŋ. Ale fon Saje. Ala be ɲiŋ kela ye. Ale fon Saje. Manso be ɲiŋ kela ye. Ale fon Saje. Ale fon Saje. Ale fon Saje. Keme sanja me ɲori be ya. Noko njayi wole. Ye fala sonko ɲori le. Ye ale fon Saje. Ayi ji, ayi ji. Ayi ji, o, ayi ji. Ayi ji, ayi ji. Ayi ji, o, ayi ji. Bi wo m be n diyaamu ne. Bi wo m be n diyaamu ne. Ye Gambia baa diyaa le. Yaamu da yaamu ba. Yo, assalamu alaikum. Baadiŋ juubeerilaalu, m be a fo la ali bee Jumaa Mubarak. N si naa ŋa naa kacaa domandiŋ kaatuŋ telefunoo be siyaariŋ baake, i niŋ moo bee te diyaamu noo la, i te call bee taa noo la. Miŋ baawo bulumutoo fanaŋ ka kele, n ka tara dookuwo fanaŋ na aniŋ kuu koteŋolu. So, wo daliiloo kamma, moolu minnu bee be n try kaŋ ka n call puru ka diyaamu n ye, m maŋ ali disrespect. Bari n te a call bee return noo la because the call is just too much. Wo le ye a tinna ŋa decide ko time ndiŋo miŋ be n bulu, n si naa naŋ jaŋ n niŋ moolu ye naa kacaa. I don't know what is so special miŋ ka a tinna moolu ka n kumandi, bari n sobita le daliila jumaa le ye a tinna moolu ka n kumandi. I think many people are confused. Bari nte be miŋ fo la moolu ye jaŋ, n lafita ŋa ɲoo lamoyi baake. Daat, n be i kontoŋ na baake, Daat. N be i kontoŋ na baake, i si n so duwaa la. Yoo, puru n niŋ ali si kacaa. Oh, Daat, i be Gambia le. Yoo, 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 n be a maakontoŋ na jee baake, baake, baake. Aniŋ dimbaayaalu bee, Ala meŋ ye i la liifoo ke kayira kono, i ye bo naŋ jee kayira kono, inshallahu rabbi, anduŋ Ala be wo ke la le. Wo be diyaa la n ɲe baake le, wallahi. Bari, maybe i ye n call Messenger, i si a je niŋ i si diyaamu noo, n niŋ dimbaayaa fanaŋ si ɲoo kontoŋ, inshallahu. Ok. So, n lafita n niŋ moolu ye naa kacaa. Dukare, n lafita ŋa ɲoo lamoyi. Because jikoo le ye a tinna. A maŋ ke ko nte le ŋa loŋo ke ali ti. Ŋa a fo ali ye le, alitelu minnu bee ka n juubee, nte la londoo dooyaata ali bee ti. Ali ye miŋ loŋ, nte maŋ a loŋ. Ŋa wo fo ali ye le. Bari jikoo wo le ye a tinna ali ka n call, anduŋ wo jikoo te nte proudindi la puru ŋa n faŋ wara ka muru alitelu kaŋ. Ɲiŋ kuyaata n ɲe baake. Moolu doolu ye n call, kabiriŋ kunuŋ ko doolu be n call kaŋ. N maŋ i la call soolu return noo because n ka jii somandaa le. So obviously niŋ n jiita fo ŋa laa. So niŋ ŋa laa, n ka wuli waatoo miŋ na, n ka domoroo prepare aniŋ ŋa n na sali waatoolu ke aniŋ dookuu waatoo ka sutiyaa ɲoo la baake. So anduŋ niŋ n be dookuu dulaa, telefonoo n te wo ke noo la. A ka koleyaa n bulu baake le. So ali si ali hakkoo boyindi n ɲe baake, moolu minnu bee ye a loŋ ko ali ye n call, ali maŋ n soto. Either ali lafita information le dii la, or ali ye kuma le moyi ali lafita n ɲininkaa la, or ali fanaalu ye kuma le moyi ali lafita a fo la nte ye, because ntelu fanaalu buka kuwo bee loŋ. Haa, alitelu juubeerilaalu le fanaalu ka n maakoyi. So, n faŋo la brother Keebaa Makaloo, n be i daani la baake, i si yamfa n ɲe baake, baake, baake. N buka lafi moo ye n call, i ye i faŋ batandi, i ye i la telefonoo taa, i ye i la creditoo taa, i ye nte call, n maŋ i la call return. I always return people's call. Bari n na telefonoo to jaŋ, miss calloo miŋ be jaŋ is just too much. Hani i ye a tara ko bii, i ko i be n taa la dookuwo dammaa la doroŋ ŋa telefonoolu return. 8 hours wo de, ŋa a miira, n be wo fadi la jee le, because i niŋ moo doolu i te a cika la doroŋ, i niŋ i ye diyaamu one or two words, i niŋ doolu la diyaamoo ka jamfa le. It's not because of I am important, no, n maŋ important moo ti ali kono. So, bari jikoo loŋ, n jikita ɲoo la le. So, ali abaraka baake, ali ye wo jikoo miŋ soto n ɲe. Fatou Ɲaŋ Dramé, n be i kontoŋ na baake, n kotomaa Bajere Fadera, Bakary Bajo, Amadou, n be i kontoŋ na baake, baake, baake. N ko a ye n na Rokas boyo. N ko a ye n ɲanta taa la Rokas le de, ŋa ɲaadii le faŋo, i ka a fo a ye ɲaadii le, All Hands. Ŋa All Hands londi koteke, All Hands. Rokas of Pirang. Ok. Amadou, n be i kontoŋ na baake. So, n naata puru n niŋ ali ye naa ŋa kacaa, brother Ismaila Ela Touré, n be i kontoŋ na baake. N lafita n niŋ ali ye naa kacaa, n lafita ŋa ɲoo lamoyi. You see, Ala, niŋ a be kuwo dadaa la, ite ka a miira a be a tiɲaa kaŋ ne. Wallahi, wo le ye a tinna kunuŋ ŋa a fo ali ye, n ko, ali ŋa Ala tentu. Ali ŋa Ala tentu. Miŋ taata, ntelu te kuma jawu fo la a ma. A fuuta ɲaa wo ɲaa, n si a fo a ye i nuŋ baara. Haa, n si a fo a ye ko i nuŋ baara. Because a keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, one or two things, a ye wo ke patiyoo ye le. Haa, one or two things, a ye wo ke patiyoo ye le. Anduŋ moo jusu kana a bo, patiyoo ye miŋ ke a ye, ŋa naa a fo ko n be wo seyiŋ kaŋ na, hani moo kana wo ke. UDP maŋ ke wo ti. UDP kana wo ke. UDP maŋ ke wo ti. UDP is very principled. UDP is very tolerant. So, ntelu la patiyoo mu patiyoo miŋ ti, alhamdulillahi, mashallah. Haa, alhamdulillahi, masha Allah. Niŋ moo-wo-moo naata patiyo kono, ali kana a fo fanaŋ ko niŋ luntaŋo naata, i ka a selendi santo, hani. UDP loŋ patiyo ti, i si naa jee bii, i ye duŋ jee bii, i niŋ moolu bee ye kaaɲaŋ jee bii. UDP le ye wo soto. UDP be a noo to le. Ite le naata, ite le taata. Anduŋ miŋ fanaŋ taata, wo le ye a tinna n ko ali ye m be a nuŋ baara la. A kuwo nte ŋa a loŋ ne juuna. Anduŋ ŋa moo doolu communicate a la le, biriŋ jaŋ fo Gambia, hani n na diasporankoo doolu, minnu le ye a loŋ ko i be Gambia. Ŋa moo doolu kumandi a la le, n ko i ko, ali kaari kumandi baŋ, ali niŋ a ye kacaa. N ko i ko ali kaari kumandi baŋ, ali niŋ a ye kacaa. I ko n ɲe muŋ ne be keriŋ, n si a fo i ye miŋ be keriŋ. Because n niŋ wolu teema wo be jee le. N dammaŋolu le be dookuwo la, n dammaŋolu le ka informationolu fanaalu fo ɲoo ye. I ye a je. So, let's move on. Yes. Thank you, Dad. Thank you. A baraka baake. Let's move on. Ŋa a loŋ ne de, ŋa kuwolu loŋ ne, kuwolu minnu keta, hani janniŋ a maarii bi taa la. A ye moolu minnu kumandi UDP, puru ka wolu fanaŋ la sondomoo falindi. Bari forodiŋolu lomu. Hey, ali maŋ UDP loŋ. Hani nte faŋo maŋ UDP loŋ. Ɲiŋ mu horomoo niŋ buuɲaa patiyo le ti. Ɲiŋ patiyo maŋ naa ka i faŋ ke semboo to, ka i faŋ fankamaayandi. Hani ɲiŋ patiyo naata le puru ka Gambiyankoolu bondi, ka Gambiyankoolu maakoyi. Moo-wo-moo naata jee, ite naata feŋo le kamma, i bi taa. Moo-wo-moo naata jee, i naata jamfaa le kamma, ka bankoo jamfaa, i bi taa le. Ite labaŋ na jee, janniŋ UDP. I ye a loŋ, niŋ ali ye a remember, election day, biriŋ i ye resulto declare, I came to Facebook. Ŋa muŋ ne fo ali ye, n ko ali ye ko bii loŋ m be n na daalaa siti kuu la, n ko bii m be n na beltoo le siti la. Fo n maŋ wo le fo ali ye? Minnu ka n juubee, kabiriŋ m be, wo waatoo m be Gambia le nuŋ. Fo moo doolu ka n call, i ko n ɲe ko, "Hey, brother Musa, i be Gambia le, i batu foloo niŋ i bota Gambia." I laugh about it. Nte buka nendiri ke. I just say my word. Ɲiŋ waatiŋ, Mohamed Jah and the family. Mohamed Jah, a maŋ jara ali ye moolu ɲininkaa nte la. I lafita Gambia le mara la. Biriŋ i be i la QTV kuwo to, nte daa maŋ tara i la kuu to. And I will say it. M be a fo la le. Fo ite ye a miira ko, ite moo fuuriŋ, moo kuntaŋ. Ite ye a miira ko, i be selfish, i be Gambiyankoolu, i be koleyaa laa kaŋ Gambiyankoolu kaŋ through telecommunication. I be Gambiyankoolu suppress la. Ite ye a miira ko, ite maŋ hani ke president ti, i keta dictator ti. I ko ite lafita presidentyaa ɲiniŋ na because i ka Barrow le intimidate, i te nte le intimidate noo la. Nte maŋ suula i bulu feŋ na. Last year nte, m be Gambia sunkaroo kono, year before last sunkaroo kono. I la moolu, i ka wo sukuru bootondiŋ, kuntundiŋo miŋ dii moolu la, i ka moolu la credit ko bee suuɲaa, i be Gambiyankoolu badara la. Saayiŋ i ko wo maŋ kaaɲaŋ, i ko i lafita naa la presidentyaa la ka Gambia bee saŋ. Saayiŋ niŋ i ko i ka moolu ɲininkaa, nte, a maŋ jara i ye moo ɲininkaa nte la. Nte maŋ suula i la faŋ. Nte le ŋa a fo le nuŋ after the election puru ŋa i la dulaa boycott. Ba Ousainou, i ɲanta a fo la a ye le ko a ye nuŋ baara. Because niŋ UDP ye Q ɲaadi le faŋ, Qcell, ŋa i boycott nuŋ. Wallahi Mohamed Jah, i be a loŋ na ko, ko boto kuliyaata le. Bari Ba Ousainou ye moolu daani. I buka soŋ na UDP la feŋ bondi la i la tele to. Niŋ UDP moolu ye i kumandi, i ka i overcharge. Puru dankoro i kana naa. Saayiŋ ite le ko ite ka naa presidentyaa le ɲini. Anduŋ i be suula la wo UDP nkoolu la le puru i ye naa i la patiyo to. Kodi? Let me go away from that. So, n lafita miŋ fo la moolu ye jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, wallahi, Ala be kayiroo le ke kaŋ UDP ye. Momodou Sabally is my brother. N niŋ a diyaata baake. Anduŋ, ŋa messageolu kii a ye le, message saba. Ka a tentu, ka a jayi. Bari ŋa kumalu le laa jee de. A ye a loŋ, ŋa a loŋ. Haa. UDP, ali abaraka. Gambia diŋ kendoolu, ali abaraka. Kayiroo le ka naa. Kayiroo le ka naa. Hey, external. Patiyo mu wo le ti, external, internal. I ye a loŋ nte bala jaatoo fele n ti. You people are seeing my external body. Bari n na internal body, muna ali ka wo je le baŋ? Ali maŋ wo je. You cannot, your surface is good, but the internal is rotten. Ali be kambeŋo je la UDP. UDP militant were so divided simply because of the people of UDP were divided. Bari kuulu le ye wolu saabu. Nte de, nte maŋ suula breaking news la, ka a fo moo ye. I just come, ŋa n na kumoo fo ali ye. Nte horomantaŋyaa la, fo n ka a fo ali ye ko, niŋ miŋ ye n na kumoo taa, i ye a taa, niŋ miŋ maŋ a taa, i kana a taa. N lafita le ŋa ɲoo lamoyi, ali fanaalu si nte so hakkiloo la. Ali fanaalu si nte so hakkiloo la. Anduŋ hakkilimaa baalu le ka nte juubee. Niŋ ŋa doolu faŋo je, nte faŋ ka, niŋ ŋa ali je, n ka lafi le ka programoo stop, because muŋ ne mu, n ka guilty le ko, fo nte le ɲanta ɲinnu diyaamu la ɲinnu le baŋ, because ɲinnu moo wo moo be nte juubee kaŋ jaŋ, i bee si nte sindi i ye n karandi. Bari ali ka ali la time bee waste, ali ka n lamoyi. This was the reason many, many people ye n kumandi. A maŋ ke ko londi le be n bulu, walla naafulu le be n bulu, walla daraja le be n na, walla so. Jikoo le mu, ali jikita n na ɲaamiŋ, n fanaŋ jikita ali la wo le ɲaama. Bari niŋ ali jikita n na, anduŋ ali ka n na kumoo lamoyi, ali la forum wo forum kono, ali a stop saayiŋ, ka a la kuwo diyaamu jee. Ali a stop. Ali ye ɲiŋ fo le, he is walking, a skeleton is walking without bone. I ye a loŋ skeleton is about bones. But this man is a skeleton without bones. He is walking dead on the street. Wallahi, niŋ ali ye a loŋ, ali ye miŋ ke ɲiŋ na. Wo le ye a tinna, a ko ali ye ko, yes. Hani saayiŋ faŋo, i ko haa, a ko a bota jee le, but he's still calling them mighty UDP. Kunuŋ wulaaroo, State House. Fatou Bah Barrow na source. Ba Pullo Jeeri, jaaraama. Nte wo m be i tentu la doroŋ. Ite kay ka informationoo dii nte la doroŋ. Lamin Konte bari musoo. Ite kay, nte maakoyi doroŋ, i ka informationoo dii nte la. Kunuŋ, when Mamadou Sabally left, Barrow. I ye ali ne mu de faayi. I ko a ye ko i maŋ a je, ŋa a fo i ye le, niŋ n ka i muta. N ka i muta, n ka i torture, n ka i pressurize, they will come. I ye a loŋ ne kunuŋ i ye jumaalu la kuwo kacaa? Kebaa Sabally be Gambia le. Barrow, service man wo service man, ali ka ali ke sumaŋ ne. Barrow de, Kebaa, m be waaɲaaroo le ke kaŋ jaŋ. Ali ka a fo ko Kebaa Sabally a be Gambia le. Kodi? Kebaa Sabally be Gambia le. Bari Barrow ye miŋ fo, a ye a yitandi le ko tooɲaa moo le mu de. Anduŋ Barrow niŋ a la interactiono, Barrow a ye a fo moo ye jee le. Aniŋ Kebba Sabally la interaction. Kebba Sabally mu bankudiŋ kende baa le ti de. Bankudiŋ kende baa. Haa, bankudiŋ kende baa loŋ Kebba Sabally ti. Barrow faŋo le ye wo recommend. Barrow faŋo le ye wo recommend. Kebba, i nuŋ baara. Kebba Sabally mu bankudiŋ kende baa le ti de. Fo ali maŋ soŋ ko Kebba Sabally mu bankudiŋ kende baa le ti. Fo i ka Kebba Sabally la kuwo kacaa i la kacaa dulaa to. Kebba Sabally. Haji Suwane, ke kende baa. Ke Haji Suwane. I ye wo fanaŋ kacaa le. I ye a loŋ ne i ye jumaalu la kumoo diyaamu jee, i bee ye i laa jeloo la. Serigne Bojang, m bariŋ. M bariŋ, wo le ye a tinna n ko i ye arrière kooma i ye i foɲo politikoo la. I ye a loŋ nte niŋ i kacaata. Ŋa a fo i ye, m bariŋ. Barindiŋo duŋ na kuwo maŋ feeyaa ali bulu. Ali maŋ musu dii n na ɲaa wo ɲaa. Bari m bariŋ ne mu i ti. Bari m bariŋ, i ye ite kacaa le, biriŋ i ye ite too fo, i bee ye i laa jeloo la. Biriŋ i ye ite too fo, i bee ye i laa jeloo la. I ko i burokita le. Ite la fo de, nte maŋ a fo. Niŋ i ko m bariŋ burokita Barrow, m be i samba la kiitiyo la. UDP nkoolu, GoFundMe for Serigne Bojang. Dukare, moo wo moo jikita nte la, ali m maakoyi 1 euro, 1 pound, 1 dollar. I ye a loŋ alitelu moo miŋ faŋo bee bi jaŋ, 282 people. Niŋ ali ye n soŋ 282 dollars la walla euro walla pound, ŋa a ki m bariŋ ye. M bariŋ, ŋa i ko boyindi n ye. Bari Barrow wo le ye a fo, i ko i burokita le. Haa. Nte maŋ a fo de. I ko i burokita le. Haa. I ko nafaa te ite la Kombo. Nte maŋ a fo, n maŋ tara politikoo la. Itelu le ye a fo. I was so upset. I was so upset because m bariŋ noŋ. I maŋ ɲaŋ na wo fo la m bariŋ ye. I maŋ ɲaŋ na ka wo fo m bariŋ ye. Kunuŋ i ye moo dantalu kacaa le, musoolu daa be jee. Musu saba de, wolu taa koyita n na, i ye wolu kacaa le. Musu saba. Bari m maŋ lafi ka i silandi. Tuusita ali ma. Musu saba de, wolu bee be tubaabuduu le. Anduŋ musu doo, wo be Gambia le, bari i faŋolu le ka ɲoo saabaa ka kumoo fo wo ye. I faŋolu. M be wo too fo la le, Fatou Touré Ker Fatou. Saayiŋ i ye a loŋ ne i ye muŋ ne ke? Poliisoolu minnu ka Mamadou Sabally intimidate nuŋ. They are willing to apologize to him. Because saayiŋ i ye a feel ko Mamadou Sabally is going to be very close to the president, and Mamadou Sabally could put them into trouble. This is what they are thinking about. So saayiŋ, Pa Alieu Jawara, i maŋ a je ŋa ɲiŋ ne fo i ye, i maŋ a je i lafita jamfaa siti la i kamma saayiŋ. M be a fo la i ye, i maŋ moo danku. Janha Janha, m be i kontoŋ na baake. Uncle, m be i kontoŋ na. Uncle, wo maŋ relevant, Dukare, ŋa i daani, ŋa i daani, ŋa i daani. Anyway, ŋa i daani, ŋa i daani. I ye a loŋ, m maŋ lafi ka relevancy dii i la. We don't even want to talk about i la issue and things like that. UDP ye bundaa yele le puru moo wo moo lafita naa la, i ye naa. Bari UDP new slogan le bi jee saayiŋ. Niŋ miŋ naata jee niŋ jamfaa, Ala maŋ i kana sii. Wo le be UDP bulu saayiŋ. Ŋa i na daaliŋ siisa, awa, Janha Janha, m be i kontoŋ na baake. Wo le bi jee. Haa. Ye a loŋ i be muŋ ne to, kunuŋ Barrow was not happy with Sabally. Anduŋ, i lafita nuŋ puru Sabally ye naa, a ye kumoo, kunuŋ faŋo, a ye kumoo buŋ Ba Ousainou kaŋ. Ko, Kasamandi Ceesay Mori, ɲankataŋ kontoŋ dulaa fintindi n ɲe baŋ, fo n be Sabally je la bii baŋ. N na brother le mu de. N na moo le mu de, Ala ye a loŋ, kiilaa ye a loŋ. Nte la moo le mu. N niŋ a ka kacaa, bari nte, niŋ Gambia kuwo naata, nte maŋ moo soto, nte maŋ friend soto wo to de. Niŋ i pareta Gambia tiiɲaa la, nte fanaŋ be, nte ye Gambia le soto. A keta ɲaa wo ɲaa, nte baadiŋolu le be jee, n doomaalu be jee, n baariŋ musoolu be jee, n na musoo be jee, n diŋolu be jee. Nte mu Gambia le ti. Nte ka dookuwo faŋ ke Gambia le. Niŋ i ye miŋ soto, i ye a bee kii Western Union. I la moo doo le mu. I ko, i ye a loŋ, platform diyaamulaalu, Ala baraka. N si a foloo Sehu Sedi Lee la. Ŋa naa Sana Jaaju ke kendo. Hadi Demba, Jarai Sane, Fat Sen Sabally. Aniŋ moolu minnu bee ye a loŋ ko, hani i ka i la personal Facebookolu use, Mark Janneh, Essa Jawla. Ali nuŋ baara baake, ali be dookuu kende le la. Ali be dookuu kende baa le. Bari saayiŋ n be miŋ ke la, Essa Jawla, Dukare platformoo create Basse. I niŋ i ka ɲoo moyi. I ka diyaamu, a ye platformoo organize baŋ, a ye ke Basse platformoo ti baŋ, URR ka i lamoyi. URR nkoolu jikilateeta le. URR nkoolu ye a feel le ko i be neeneeroo le kono. Woto platformoo create, Essa Jawla, because i buka diyaamu i niidiyaa la, londoo be i bulu baake, biriŋ tubaabu karaŋ loŋ baŋ, fo Alkuraana karaŋ loŋ baŋ, fo n na aadoo la siloo loŋ, platformoo create jee baŋ. Ite be ke la very big influence le ti in Basse. I ye naa naŋ CRR, both North and South. Ibrahima Tunko Marena. Tumandoo i se moo loŋ noo le miŋ ye a loŋ ko platform se create noo le, wolu i be kari miŋ lamoyi la. Hani i ye a tara ko ali be forum le yele la, miŋ ye a loŋ ko it is going to be audios. Walla niŋ i ye i la video ke to preach about, pour specifically for those people, ka i sensitize Gambia la kuwo la, i si a ke audio ti, i ka a ke wo groupoo kono, a ka janjaŋ CRR. So, Essa Jawla fanaŋ be wo le ke la Basse. N bota tundoolu minnu to. Ali ye a je, ali jututa ali la ɲiŋ diyaamoo la, a ka duŋ ɲilu kuloo, ɲilu ka ali kacaa le. I ka ali kacaa le. I ye a loŋ nte wo, nte mu kidoo juutoo samatoo le. I ko nte ŋa naa ŋa join i kaŋ, hani kunuŋ i la moo doo ye audio kii naŋ nte ye. N ko a ye congratulation. Anduŋ a be looriŋ Barrow kooma faŋ kunuŋ. A ye audio kii n ɲe. N ko a ye ko congratulation. Biriŋ a ye audio kii n ɲe naŋ, n ko a ye ko, ali ye moo doo soto. Bari ŋa a ɲininkaa fanaŋ, n ko a ye ko, saayiŋ, jumaa loŋ kereŋo ti? A faŋo ye i laa jeloo la. A ko n ɲe ko Musa, i ye a loŋ ŋa a fo i ye le, naa naŋ ntelu be suulariŋ i la le. M maŋ a loŋ i suulata nte la miŋ na. Baawo nte maŋ ke engineer ti, m maŋ ke accountant ti, m maŋ ke, m maŋ a loŋ i be suulata n na muŋ ne la. I don't know. Audio be n bulu jaŋ. Wallahi, Messenger. A ye audio, a ye message o kii n ɲe naŋ through Messenger le. Because hani saayiŋ n maŋ ɲoo ɲininkaa a nomba la de. A fanaŋ maŋ n ɲininkaa a nomba la. Ala ye a loŋ a la nomba te n bulu. Bari nte si a la nomba soto noo. Bari n fanaŋ na nomba te a bulu. So, n ka communicate through Messenger la. A be looriŋ Adama Barrow niŋ saabaalu kooma nuŋ jee kunuŋ. Haa. So, biriŋ a ko a kaŋ feŋke le, i maŋ a je, ŋa a fo i ye le moolu felenti bina a kaŋ, because i ye tooɲaa je le saayiŋ bankoo kaŋ, moolu be feŋke kaŋ ne, i ɲanta naa la le, i ɲanta ke la teŋ ne, i ɲanta seyi la teŋ ne. N ko a ye ko dii, a ko haa. Bari niŋ ŋa a ɲininkaa, n ko a ye ko, bari ite faŋo miŋ ka diyaamu nte ye, you would have been the best president than your principal. A buka lafi ŋa jee fo a ye. A ko, moo miŋ ka a faŋ danka. N ko a ye ko i la principal, nte, n ko a ye ko i niŋ wo ka dookuwo ke noo ɲaadii le, because wo buka kuu fahaamu. A ko ɲiŋ ko, Musa, ŋa ɲina wo la, naa rek naa. N ko a ye ko dii, a ko. So, brother Essa Jawla, Tunkoo Marena, ŋa a loŋ wolu be wo organize la ne. Tunkoo de, a la katoo warabaata le CRR. Anduŋ n si a tentu, Essa Jawla fanaŋ the same thing. Bari fo platform le create miŋ ye a loŋ ko they would listen to alitelu. Because wolu buka, jamaa bi jee buka kuwolu kalamuta de. Niŋ a tambita loŋ. Moolu, niŋ komi, niŋ moolu tambita kuu miŋ ne, i ka naa wo le kalamuta. So obviously, bankoo kaŋ, mashallah. Ali ye a loŋ ne kunuŋ, hani moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ tara UDP. Hani moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ tara UDP, mashallah, many people, many, many, many people, kunuŋ, they were kind of, i ye a loŋ ko UDP Arafa ɲiŋ kafoo mu tooɲaa kafoo le ti. Haa. So n be ali daani la kuu kiliŋ na doroŋ, wo doroŋ ne n si jaŋ aniŋ ka a yitandi moolu la ko n maŋ jutu moo la pour ka a fo ko ka ali la call taa baliyaa. Circumstances keeɲaa loŋ, n ka jii naŋ dookuwo la waatoo miŋ na, most of the calls i ye a tara n be laariŋ. And secondly, niŋ n wulita waatoo miŋ na, the calls were too much. Ŋa moo jamaa la call return ne nak, but n maŋ moo bee la call return noo. And I feel guilty about that. So n ko n batu ŋa naa rek ŋa ɲiŋ fo moolu ye. Aniŋ ka moolu daani ko let's people move on, because ate move ta le, anduŋ a be a la kuwolu ke kaŋ ne. So ali ntelu fanaalu ŋa move. Saayiŋ, the internal problem miŋ ali ka a miira ko wo le be UDP nuŋ, wo ti jee. There is somebody miŋ be wo problemoo create kaŋ nuŋ. Because muŋ ne mu, i obsessed ta moo doolu le la. But alhamdulillahi. N ko ali ye ko, sometimes niŋ Ala bi naa kuwo dadaa la, ite ka pisaa le, i ka a miira ko a be a tiɲaa kaŋ ne. I ye a tara a maŋ tara a tiɲaa kaŋ, wallahi. Laŋ Sonkoŋ ko ɲaadii, Jul Jalali wal Kiram. Ala mu mansoo doroŋ ne ti. Ala mu Ala doroŋ ne ti. Ala ka a dadaa le doroŋ, Ala nene buka a tiɲaa. Woto UDP-nkoolu, mashallah, ali be temboo miŋ to saayiŋ teŋ, it is working for you. I maŋ a je saayiŋ i be muŋ ne ke kaŋ, i ka a fo ali ye ko, i ko kaari fanaŋ ka naa le, i ko kaari fanaŋ ka naa le, i ko kaari ka naa le, i ko kaari fanaŋ ka taa le, i ko kaari fanaŋ ka taa le. I ka wo le fo ali ye. Bari ko, UDP, muŋ ne be moolu ɲaaboo la bii, miŋ be moo bondi la UDP, i ko i ka taa NPP le, bankoo bee be tiɲaariŋ ɲaameŋ? Hani Momodou Sabally, janniŋ a bi taa, niŋ a ye moo doolu call, nte moo too fo la, a ka minnu call. A ye a loŋ, bankoo be tiɲaariŋ baake le. Niŋ n maŋ ɲiŋ maanoo maakoyi, you have to see Gambia. So a ko saayiŋ moo, is open to people, moolu ye taa a maakoyi. Bari a maŋ i koyi wo moolu faŋolu ma de. A maŋ i koyi wo moolu ma de. A maŋ i koyi wo moolu ma de. Well, feŋ wo feŋ ka fo, a ye ɲiŋ ne diyaa a la, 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 wo maŋ nte interest. Nte de, ŋa a respect baake anduŋ saka a la musoo aniŋ a la dimbaayaalu. N be moo bee daani la. Nte niŋ moolu d'accord baliyaata wo la le. Sako minnu ka a fo ko moo kana neŋ. UDP-nkoolu buka nendiri ke. UDP-nkoolu ka i joo nendiroo la. Niŋ i ye i neŋ, minnu buka sabari, minnu maŋ paree sabari la, wolu le ka i joo nendiroo la. Bari komi UDP-nkoo ye naa, a ye taa sii, a ye domoroo ke, a konoo ye faa, a ye nendiroo ke. Ali ye a loŋ ne bii, biriŋ m bota naŋ jaamoo to, feŋ ne ye n loo. Kabiriŋ kunuŋ suutoo n hakiloo be looriŋ a kaŋ. Bii ŋa wo le domo, ponsee. Ali nte la kuu maŋ koleyaa. Bii ŋa ponsee le domo, ponsee. Ponsee ŋa wo le domo. Just, m bota ponsee domoo la and I came to Facebook. Ponsee ŋa wo le maa. Because kabiriŋ kunuŋ suutoo, I was like, kunuŋ suutoo m be laariŋ ne faŋ, domandiŋ m be wuli la ŋa taa ŋa ponsee ke. But it was late. So, bii m bota naŋ jaamoo to, n na mind clean ta kaŋ koteke. N ko, m batu ŋa ponsee ke. Ponsee le domo. Very nice. Wo le mu nte fanaŋ na ɲankataŋo ti bii. Wo le mu nte ɲankataŋo. Bii la ɲankataŋ domo dulaa be duu la le de. Because they are not happy. Mashallah, Momodou Sabally, a ye kuma kiliŋ fo, a ko a be Ala tentu la Alhaji Ousainou Darboe ma, a be a numbaara la baake, a niŋ a la dimbaayaalu. This is what he can say. Because Alhaji Ousainou Darboe, a maŋ ke ko luntaŋo le ka naa ka kotoo maa faa ka, no. I be i la palaasoo keeɲaa. Fo niŋ i ye dookuwo ke. Anduŋ Alhaji Ousainou Darboe kafoo bee mu a diŋo le ti. Moo wo moo taata a yaa, ite be a miira la, ite le kanu ɲiŋ doo ti. Haa. Anduŋ a ye a kalamuta le de. Bari biriŋ i ye a fo a ye, a ko niŋ Dembo by force si ate jamfaa, he expect it from anybody. Hani nte Musa, a ye a expect le ko n si a jamfaa noo le. Bari nte loota fanfelendaŋo ɲaato le, ŋa n faŋ juubee. Fo nte fanaŋ duŋ ɲanta Alhaji Ousainou jamfaa la le baŋ? Fo nte be Alhaji Ousainou le jamfaa kaŋ? Alhaji Ousainou wo ɲanta miŋ soto la, wo ye wo soto. Nte be Gambia, because Ba Ousainou be Gambia le bondi kuwo to. Ka Gambia liberate. Wo le ye a tinna UDP-nkoolu, let's put our house in order. Ali ŋa a bula, m be ɲoo attack la, m be a fo la ɲoo ye ko, kaari ye a miira ko saayiŋ niŋ a naata patiyo kono, ntelu be a ke la n na flag bearer le ti, kaari be a la kabudu le londi kaŋ, kaari lafita Ba Ousainou le siŋo cikandi la. A bee foɲo kenseŋ. A bee foɲo kenseŋ. Konnanteeyaa le be Talib Bensouda kaŋ UDP diŋolu doolu la karoo la, anduŋ a ɲanta stop la le. Nte Musa, nene niŋ Talib maŋ buloo faŋo dii ɲoo la. Nte ŋa a loŋ. Bari Talib maŋ nte loŋ moolu faŋo kono. Bari niŋ a diyaata moo wo moo ye, m buka lafi wo fo la nak, bari I have to say it today. Because Gambia lom, maybe i si taa a miira ko, maybe Talib be a maakoyi kaŋ ne, walla a niŋ Talib ka ɲoo moyi le, walla Talib le ka kodoo dii a la. Niŋ ali ye miŋ wo miŋ miira, a be ali bulu jee, nte nene niŋ Talib maŋ hani ɲoo je, ka buloo faŋo dii ɲoo la. Bari silaŋ, jumaa le ka a fo ko haa, Talib le lafita ka ke presidential candidate? Wo dii toole wo loŋ? A maŋ ke toole ti ko. Officer, muŋ ne ite le maŋ dalindi a la? Baawo wo tumoo hani m bi taa footballoo la, i se n konandi, i ye feenewo dii n na. Niŋ n taata train dulaa, m buka bori noo. Moolu si a fo n ye, bari Musa, muŋ ne be keriŋ? N ko officer le ye feenewo dii n na. Niŋ n daa m bo jaŋ. Ate le ka feenewo dii n na nuŋ, feenewo. Ponse, ŋa ponse. Ate le ka feenewo dii n na nuŋ. Feenewo niŋ i ye wo maa tilibuloo, m buka bori noo. Niŋ n ko m be podi la, i ka a moo m be tuuriŋ. Aduŋ feenee foroo a ka wo le dii n na. You know, so, ali ŋa wo bula. UDP mu kiliŋ ne ti. UDP kiliŋ. UDP bii, Ba Ousainou lom n na flag bearer ti. Astaghfirullah, n na party leader and secretary general. Talib Ahmed Bensouda nene maŋ tara lafiriŋ ka a fansuŋ kabudu londi. Ali ye a je, ali ɲanta a loŋ na le muŋ ne mu organizing secretary la dookuwo ti. Talib la engagement warata le de. Kuu le be jee, m maŋ taa wo fo la. Bari mantaa le bi naa beŋ kaŋ UDP, ali maŋ a loŋ de. Ali maŋ a loŋ de. Ali a fo, ali duwaa fo Ala se wo ke. Haa, ali duwaa fo Ala se wo ke. Mantaa baa, n te wo fo la, i ye a loŋ, bari ŋa a loŋ ne miŋ be keriŋ de. Bari i buka i faŋo buŋ kidoo la. Haa, i buka i faŋ buŋ kidoo la. So, Ala le be duwaalu jaabi kaŋ. Ali ŋa Ala tentu. I ye a je UDP niŋ dammaŋolu ye problemoo soto, ali ŋa a solve. Ali ŋa diyaamu ɲoo ye. Ali ŋa a bula. N be ɲaatiliŋ na moo la. I ye a je miŋ be wo cause kaŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wo le ye a tinna nte ka ali ko, niŋ authority ye n bula nuŋ pour ŋa diyaamu, n be a fo la le nuŋ de. Bari hani ŋa kacaa le, n benta unanimously ko, let us move on, because feŋ noŋ a maŋ hani ke kuu importandiŋ ti ntelu yaa. Niŋ i ye a noo luwolu i ka taa State House i ka i pareerindi. Ntelu wo maŋ hani kummaayaa ntelu yaa. State House nice. Na sister, m maŋ understand de ko astaghfirullah, m maŋ a loŋ muŋ ne keta. Fo ŋa feŋ ne fo baŋ, m maŋ a loŋ. Did I offend you of anything, my sister Fatou Nyang Drame? M maŋ a loŋ fo ŋa feŋ ne fo miŋ ye i offend baŋ. I don't know if that is the case, I'm sorry. Bari m maŋ a miira ŋa any foul word use jaŋ. M maŋ a miira. So, ali ŋa ɲoo bula moolu ye i la dookuwo ke. I ye a je, Ibrahima Diba, ate lemu deputy organizing secretary ti. After, Talib lemu ate la boss ti. Campaign manager, saayiŋ wo position is vacant. Very important position. And wo campaign manager kuwo keta ɲaamiŋ, ali a bula ka history saata. Election nene walla selectiono, a nene buka fair dulaa to, because if you lose, you don't think that is fair. If you win, you think that is fair. So, ali ŋa wo bula, UDP is one of the most transparent political party in that country. Anduŋ i ka i la katoolu ke le. I ka i la katoolu ke le. Ka a try ka transparency ke. No, Lamin Cisse, nobody is giving a sensitive position to anybody. These are positions that everybody could look for it. Hani, Almaami Baro, hani, a maŋ tara jee, ali ŋa wo bula. Ali ŋa wo bula. Ntelu be siiriŋ ne, n be korosiroo la, ali ŋa wo bula. A maŋ tara jee. I buka sensitive position dii moo la. UDP niŋ i naata jee, you think that ko you can even look for flag bearer. I la democratic right loŋ. So if the electorates decided to select you at that congress, i be a dii la i la le. Wo maŋ ɲaŋ na tinnandi la. I ye a loŋ hadamadiŋo, i ka i la integrity le juubee, i la ethics, wo kummaayaata baake. Ethics on human being. Kummaayaata le. Don't joke with that. We have an open door policy. N be n na brother, n be a fo la a ye ko Yunus Haidara. Yunus Haidara, tooɲaa lemu, nte de a ye n horoma baake, a ye n buuɲaa. Because Yunus ka a la opinion fo le. Wo waatoo niŋ a ye a la opinion fo, nte faŋ ka sila le. N ko a ye ko, i ye a loŋ doomaa, I fanaŋ buka sila tooɲaa fo la, tooɲaa doo be jee, wo landi kara la. A ka a la opinion fo le. Anduŋ, m be a daani la doroŋ ko, ntelu, we don't want to give relevance to anybody. Anduŋ, m maŋ lafi faŋ ka a la kumoolu moyi saayiŋ n na platformolu to. N na keebaalu ye a fo le, people like Sehu Sedi Lee wolu diyaamuta kuwo la, you know, Bob Touré wolu, you know, alifaalu minnu be kafoo kono, Keebaa Sabally wolu, you know. So, anduŋ wolu ye wo fo daliila le kamma. So, Dukare, m be alu daani la, sako especially ali la fonkoolu kono, minnu ye a loŋ ko ali be forumolu minnu kono, Road to 2026 loŋ baŋ, Gambia Dinkendoolu, Bamba Mass Forum, aniŋ forum koteŋolu bee, Aliou Korako Barrow ye taa, wo forumolu bee, ali be forum wo forum kono. Dukare, ŋa ali daani, ali ŋa ɲina ɲiŋ diyaamoo la saayiŋ, we move on. Hani m maŋ wo soto nuŋ. M maŋ wo soto nuŋ, Baseku. It doesn't matter. They're going to fix that position. UDP la executiveolu be a loŋ na le, i be wo positiono vacancy ɲiŋ, i be a close la noo ɲaameŋ, because waatoo te UDP bulu. And there are very capable people minnu ye a loŋ ko i bi jee. I ye a loŋ ŋa Haji Suwane la kumoo fo ali ye jaŋ ne. Haji Suwane be dookuu kende baa le la. Wo le ye a tinna, brother Essa Jaw la, alitelu minnu ye a loŋ ko ali bota URR, ali niŋ Haji Suwane kana faama ɲoo la, ali niŋ a ka ɲoo moyi baŋ. Ali ye a juubee, ali ɲanta muŋ ne ke la pour ka URR koolu sensitize. I ye a je Wullinkoolu, i kamfaata bari pour fo i be makatoo bayi la le baŋ. Because Adama ye Wulli dooyaa, a ye i ke taamanseeri manewo ti. A ye Wulli dooyaa, a ye Wulli ke taamanseeri manewo ti. Bari bituŋ, wo maŋ important. So, n na daaniroo be ali ye miŋ to, m bi naa programoo ɲiŋ kuntu la le. N na daaniroo be ali ye daamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, n naata le pour ka ali daani, moolu minnu ye n call, ali si yamfa n ye, m maŋ callsolu bee return noo, m be wo daaniroo ke la moo bee bulu. Bari n na daaniroo faŋ mu miŋ ti, alifaalu le ye n kii ali kaŋ ko, ali la forumolu kono, ali kuma doolu discuss. We have UDP la five point agenda. Ali ŋa wolu kacaa. Ali kana soyi ka kuwo naata ali forumoo kono, i be a fo la ali ye ko, haa, ko bilaahi ni ɲiŋ ne mu candidateoo ti faŋo, niŋ Ba Ousainou sonta, niŋ a ye ɲiŋ ke jee. Ali kana soyi i ye wolu naati jee. Niŋ moo wo moo lafita wo kuwo loŋ na, UDP be jumaa le londi la 2026, 2025 Congressoo. Kari a be ke la daa wo daa, i fanaŋ ye taariki, i ye maabee. I fanaŋ ye taa i ye maabee. Haa. I fanaŋ ye taa i ye maabee. So, woto ali ŋa wo bula saayiŋ, we move forward. Moo kana kuma fo a ma, ali a tu jee, a la pick-upoo be a bulu le saayiŋ, a be taa la le, a be a campaign la le. Bari ŋa a loŋ i be ate ke la governor of boloŋ kono. Baawo, a faŋo le ye a fo de, a la calculationoo bee ke. A ko bankoo, niŋ i ye a tara fonkoo loŋ, di bankoo batakunjuloo be laariŋ daamiŋ, wo le mu Kombo ti, anduŋ the population be Kombo le. So during the mayoral and chairmanship election o, moo bee ye a je le, the UDP ye kuwo miŋ soto ka bo naŋ kabiriŋ Fooɲi fo ka naa Naki Baɲun. UDP won everywhere. UDP won everywhere. So, miŋ bi jee doroŋ, m be kiilaa miŋ kii la, miŋ taata. UDP de, ŋa i tentu le, ŋa i jayi. Anduŋ i la taa UDP ye a taa le in good faith. Bari moolu miŋ ye a loŋ ko i be platformoo to, i la silandaa mu miŋ ti ko, i ko i be nuŋ sensitive position and we are close to our father. Loo kuu niŋ a fintita walla niŋ i taata loo podiumoo to de, i la wuuroolu niŋ i la diyaamoo ke jee. M maŋ balaŋ. Bari ŋa a loŋ ne fanaŋ ko a te bula la UDP la. Koyita a la le ferr. So woto n si ali tentu ka ali jayi baake. N si programoo koo fo waati niŋ waati, n be kari naa la le. Development be jee le. Niŋ i ko luŋo miŋ na i ye m maa, niŋ luŋo miŋ na i ye m maa, niŋ n ko ali ye doroŋ ko Ala ye n niyo sii, n naata wo luŋ n siita Facebook jaŋ. Ali ye bukoolu, ali ye ali la pepalu niŋ kalaa cika. A ke baaroolu, a ka a ke daamiŋ, a ka taa daamiŋ, a ka minnu call, minnu ka a call, minnu ka naa yaa, i ka beŋ daamiŋ, i ka taa daamiŋ, minnu ka ke a ye, minnu buka ke a ye, promisoolu minnu diita. N be a bee fo la ali ye. A ye seneyaa. A fanaŋ ye a kata le, a la kuu moo koolu, a la role play le very well. Sonkoolu faŋo doolu keta dulaa doolu to le. Because wolu doolu ye a muta le ko a ka a faŋ ke ɲaadii le fo what is so special. Because he was a threat to most of them. Ali ye a je le i la ministaalu minnu mu teeroolu ti, i ye a la kuwo discuss le. None of the ministers want him in his department. None of the ministers want him in his department. Bari a la a tuta Barrow le bulu. Wo le ye a tinna, niŋ moo le faŋo diyaamuta, a ko n ye ko, n ko a ye ko, n bi naa campaign la n na boyoo le, fo i si a ke minister ti dulaa kaari. A ko n ye ko, no, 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 wo bula. A ko n ye ko, wo bula. A ko n ye ko, kana wo ke. So, niŋ wo maarii ko a be moolu jabu la, n be campaign la le, puru i ye ate ke jee. Because, well, within the inner circle of Barrow, wo maarii faŋo ka a fo n ye, a ko n ye ko, no, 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 no. Wo bula, wo bula, please, wo bula, wo bula. A ko n ye, no ministry want him there. Because i ko niŋ a taata, a be a faŋ ke la le ko ate le ye feŋo bee loo i bee ti. No ministry wanted him. Aduŋ, a lafita daamiŋ na faŋo, wo minister miŋ marata wo dulaa la, wo ye a yitandi Barrow la ko hani, miŋ be jee, wo be deliver kaŋ ne, n lafita wo le la. N ka kuma le fo ali ye jaŋ. Bari n maŋ taa jee sara la, because miŋ be jee, moolu maŋ lafi, nte buka sartoo tiɲaa. N buka sartoo tiɲaa. So ali ali ɲaa kaasi, i be provocationolu ke la le. I bi naa le ba UDP feŋ ke de. Ali la ɲiŋ dewo, wallahi, a be faa kaŋ ne dak. A keta i fee le ko, muŋ ne faŋo ye a tinna ɲiŋ naata. I faŋolu le bi naa muru la a kaŋ. Tek. Kare ali de. I faŋolu le bi naa muru la a kaŋ. Ka kumoolu fo a ye. Ka kumoolu fo a ye a kaŋ. Ka a bombarder. So, woto ŋa a tentu, ŋa a jayi, a niŋ a la family bee, a niŋ a la musu kendoo, a niŋ a la dimbaayaa seneŋo. Ŋa wolu tentu, ŋa i jayi, a la kotoomaa miŋ keta n baa Binta Batabali Sabally ti, n be a tentu la, n be a jayi la, ate be a seewoo buŋ ne. N be n na baariŋ musu kendoo, miŋ ye a loŋ ko kansuloo le mu a ti West Coast Region, miŋ keta Ramu Sabally ti, n be a tentu la, n be a jayi la baake. N be a tentu la, n be a jayi la. Bari Mamadu Sabally, i ye i faŋ tawundi i la le ko i maŋ i niŋ Gas Sabally loŋ. Muŋ ne ye a tinna wo naata saayiŋ? After i ye tilimbaliyaa miŋ bee ke Gas Sabally la, a maŋ kuu ke fo a la hard work. Wo le la n ko i ye i si i hakkiloo tu de, i be jamfaa kono. Anduŋ i ye motoo miŋ dii i la, n be daŋ ne wo le to. Wo motoo, ke ku de. N ko i ye wo pick-upolu, i la wo pick-upolu be jee le. Saayiŋ i ka taa niŋ kara kiliŋ na. A bee sacrifice. Anduŋ ntelu, we need you. I ke ku de. Alamaa Ala ye i tanka. Bari i ye tiliŋ kafoo miŋ na, Ala kana wo kafoo yiriwandi. Wo le be n bulu. Alamaa UDP ye yiriwaa, bari NPP kana yiriwaa. Alamaa Momodou Sabally, Ala ye i so kayiroo la, a ye i so ɲaatotaa baa la. Haa, bari politikoo la karoo la, i ye dube wo to, because muŋ ne mu, i ti naa la, i bawo be buloo bula la i konoo kono. I ko i maŋ lee la de. Bari i ye a loŋ, i te turn back la noo saayiŋ. Je, Bakar Korta, a ko UDP is finished. He will replace finance minister. Okay. Sidi Keita miŋ ye a loŋ ko wo ka kuulu ke ɲiŋ ye. I ye a miira a be wo soŋ na wo la le, Bakar Keita. He? Wo be koleyaa la le de. Bakar Korta kay. Bakar Korta. Ŋa a miira ite Kayi kontaan baata le ɲiŋ mansakundaa la karoo la de. Bakar Korta, i buka taa noo lopitaan. Baluwo be koleyaariŋ. Kuraŋo buka soto. I maŋ siloo soto. Bari Bakar Korta daal seems to be very happy with Adama Barrow. Thank you, Usman Touré. Yaa i fanaŋ ka koroosiroo ke le. I niŋ i la Touré kundankayaa jee. N ko i ye minister ti jee sako, i ye a je le kunuŋ Chief of Staff, a ko miŋ buka feŋ safee noo, biriŋ i bota jee. Bari I wouldn't say that. N si Fatou Bah Barrow tentu, ŋa a jayi i la information kendoolu kaŋ. N be i tentu la baake, n be i jayi la. Hani kabi continue doroŋ ite ka informationolu dii nte la, because i la informationolu ka accurate le. Bari butuŋ Kebaa Sabally, State House nkoolu ko i be i kontoŋ na baake, i be i tentu la, i be i jayi la. I ka ɲoo ɲininkaa muŋ tuma la a be seyi la. Bari Kebaa be Finland wo, a be Gambia wo, Kebaa be a la diyaamoo la le. I ko muŋ tuma la a be seyi la, m maŋ a loŋ muŋ tuma la a be taa Pa Modou la radio to, ka taa ka programoo ke jee. Haa. Ali fata n na Kebaa la, Kebaa is our mentor, Kebaa le ye ntelu haaɲindi. Kebaa Sabally, i nuŋ baara. Ali be miŋ bee to, saayiŋ, Pa Alieu Jawara, Ablaye Sanyang, i be jamfaa kono. M maŋ lafi ɲiŋ fo la nuŋ, bari silaŋ jamfaa, Ala ne ko niŋ i be a koloŋo siŋ na, haa, i si a kaaɲandi de, niŋ i farakasita, i si a je i si i faŋ bondi noo. Momodou Sabally is back. He bounced back. And the closest person he is going to work with is going to be Seedy Njie. Wo le be ke la a fanaŋ na boss ti saayiŋ. Because Seedy Njie protocol kuu te wo niŋ Barrow te. And Momodou Sabally would be frequently liking to see Barrow. So, Seedy Lee ka ɲaadi ɲaka jom. Nte, Seedy Njie wo maŋ ɲaka jom de. Seedy Njie wo maŋ kendeyaa le. Seedy Njie. So obviously, Chief of Staff would not like to see Momodou Sabally frequently in the State House. I te lafi la wo la. So, i ka miŋ fo ko a ka taa bank miŋ to, I don't know. I don't know. Bari muŋ ne ye a tinna i be pick-upoo dii la a la? When he is going to the bank, he's going to be a deputy director, according to i ye miŋ fo, he is going to be entitled for car. So, saayiŋ muŋ ne ye a tinna i ka NPP pick-upoo dii a la? Bari a faŋo ko, a sonta le ko fenke, a tondi faŋ, a ko Dou Sanno aniŋ Lamin Cham, wolu le ye a noo politikoo la. A ko wolu le ye a noo politikoo la. So, i lafita miŋ na, niŋ i ye a je n ka a le ko sambi, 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 ali be nendirilaalu loŋ na. Because i lafita le puru Momodou Sabally ye naa a ka bula Ba Ousainou la. Momodou Sabally duŋ, a fanaŋ te wo ke la, because ɲiŋ Kebaa horoma la, anduŋ Ba Ousainou niŋ Momodou Sabally la kuwo, a futata nuŋ dulaalu to feŋ te, i ye a je Momodou Sabally diŋolu faŋolu, a wo diŋolu, Ba Ousainou ye wolu kanu baake. Wo le ye a tinna ŋa audio ke, n ka a ko saayiŋ Ba Ousainou mamariŋolu kana wolu deny de. Because Ba Ousainou ye wo diŋolu kanu le. A yeloo kono. A ye wo diŋolu kanu baake. So wo to m be Momodou Sabally fanaŋ yaamari la wo la. Politikoo loŋ, you've gone, we still friends, fine. Bari kana wo dindiŋolu deny access la to i la grandpa. Please, don't do it. Wo to ali abaraka baake, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali la lamoyi kuu ɲiimaa kaŋ. It's like 1 hour, m be jaŋ. So, n si ali tentu baake, ŋa ali jayi. Fo waati doo, m maŋ moolu minnu fanaŋ la call return. N lafita le rek we move forward, m maŋ lafi ŋa ɲiŋ kuwo diyaamu forumoolu kono, dukare ŋa ali daani forumoo tiyolu, ali a diyaamoo ɲiŋ bula jee, ŋa UDP la agenda fo saayiŋ. Ŋa UDP la agenda fo. Haa, UDP, mashallah. M be temboo miŋ to saayiŋ teŋ, mashallah. I ye a loŋ, niŋ Ala be a dadaa la. A ye a tiɲaa, niŋ Ala be a dadaa la, ite ka a miira a ka a tiɲaa le. Miŋ taata, UDP la kayira baa le be jee. Divisionoo be jee le de within the internal. But external, n ka a la dookuwo je, moolu ye a miira ko haa, wo doroŋ ne be keeriŋ. Wo doroŋ te keeriŋ de. Wo doroŋ te keeriŋ de. A ka dookuwo ke le, bari butuŋ tiɲaaroo fanaŋ, a ye wo fanaŋ ke le within the internal executive dammaŋo teema. Haa. So, a to Ala baraka baake, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Fo waati doo, m be a fo la ali ye koteke Juma Mubarak, Juma Mubarak, Juma Mubarak. Ala baraka.